Rasulullah gambaran buat kita semua bahwa Rasulullah sebelum Isra wal Mi'raj dibersihkan hatinya untuk menghadap kepada Allah yang suci. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tabe, kita berbicara masalah hikmah. Bettuanna iyako engka melo ipagau, aja lalo mallupaiwi masigie. Aja tallupai masigie. Artinya Anda datang di masjid pertama, datang untuk beribadah. Yang kedua, datang menuntut ilmu. Yang ketiga, urusu'i bolana Puang Allah Ta'ala. Tabe. Pertama, urusu'i bolana Puangnge. Nigi-nigi murusu'i bolana Puang Allah Ta'ala, iurusu toi pakkalinona ko Puang Allah Ta'ala tu sarimunrinna. Bahkan ada janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, bangungatte matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ini jaminan. Makanya biasa tu rampe ko mattaksiaka. De tu napada bolae ibangung sibawa masigie. Iya bolae ibangung, pena ipakanjaki bolae tu, pena macawe isalai. Upodammi mani iye. Tasengama kama belle de tu. Ulangi pemengi. Iya tu bolae ibangung, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Peko gina wedding. Degaga tau sibola jaji bolana. Biasa engka tau 40 meni taung umurunna jaji bolana. Iyako 50 taung jatata tuo, 10 meni taung monro. Tau pengesi pakanjaki tarewale coppona, he, asera mano tau monro tu sappo. Tau penga pakanjaki cekna, arua meni tu tau monro sappo. Turi makkuami tu. Tettai salai. Yang kedua, iyako bolata ko lino, mopekko solina, aja lalo tapunawa-nawai monroi mannennungeng. Tette tasalai, sala cedde ko mateki, Bu. Niga monroiwi? Istri kedua. Tapi coba gare ko masigi turusu. Semakin macawe wettue meki mate, semakin macawe elawiro man bana lillahi masjidan. Iyako masigi yurusu. Iyako mateki baja sangadi, insya Allah yonroi mannennungeng iyaro bolena passadiangi Puang Allah Ta'ala. Jadi aja taragu murusu masigi. Bolana Puang itu. Yang kedua, Anda masuk masjid. Orang yang selalu datang masjid beribadah dan selalu berdoa, orang ini kalau dia sukses, pasti suksesnya menyelamatkan dunia akhirat. Tu coba-coba ni. Iya to de nengka nasallu ko masigi e massempajang, de nengka lo marengkalinga, iyanatu hallala hallulu naluta maneng. Mala to makkoitu ke pangajari, "Hei sappo, de nasicocoki agamae itu." Aga jawabanna? "Hei, makko manenni tauwe di." Iyana bicara solangiki cedde'mi. Aga naje megoreng makko manenni tauwe, nakko dewa aja mpatama kaya dewa kuatu. Mana ke di mpatama-tama nasa makko manenni tauwe, nakko dewa kuatu iya. Ini kadang muncul di tengah masyarakat. Samanna iyaro agaga ero, tabe, jangan mengukur kebenaran itu bahwa itu benar ketika sudah banyak orang melakukan. Tidak boleh. Tetap kembalikan kepada Allah, kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan kepada ijma, kesepakatan ulama kita. Terus yang ketiga, datang ke masjid. Artinya apa? Sesibuk apapun menjalankan aktivitas, jangan lupa sholat berjamaah di masjid. Bu, aja tellupai masigi lu mabbere jama. Makkunrai burane. Laoki masigi e. Saya minggu lalu saya di Balikpapan. 2 minggu yang lalu, alhamdulillah, saya di Merauke. Ini saya lalu saya sampaikan. Sholat berjamaah. Ustaz, lebih afdal di rumah daripada masjid. Saya bilang itu dulu. Maksudnya, pura memang napo Nabitta makkeda iya makkunrai, he, aja messu pole bolata, koni bolata massempajang. Makkeda magi kede, dena ama kampongnge, kono bolata. Sekalinna nitani Nabitta ro ama kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Cuma kondisi zaman yang tidak sama. Makanya perlu belajar namanya ilmu asbabul wurud. Contoh, Engka haddese'na Nabitta wettukku massikola ko pesantren, makkeda gurutta, engkalinga nasihat dese'e. Keda aga gurutta, makkeda Nabitta, "Hei, aja gaga jamba sibawa teme mangalolota sibawa mangalorijang." Sempat ada yang protes waktu itu. "Gurutta, salai kapang?" Keda aga nasala? Naccekki mangalolotang sibawa mangalori itu mangalowatang. Makkeda guru tero-tero, makanya belajar dulu. Jangan langsung menyalahkan orang. Iyanatu makukke cede-cede tappa sala batta we. Apa penjelasannya gurutta? Inilah pentingnya belajar. Apa sebabnya Nabi menyampaikan seperti itu? Di mana dia sampaikan Nabi? Itu namanya ilmu asbabul wurud. Ternyata ro haddese'e, iya ko tau de nagguru, naseng haddese palessu. Iya ko tau de nagguru sa, ballai iya tu tania haddese. Ko de nagguru tauwe. Ternyata itu hadis dijelaskan oleh gurutta makkeda, iya haddese'e we okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah, napodangi tekko makkeda, "He, idi aja lalo gaga jambang mangalota sibawa mangalorijang. Apa okkoi Madinah to mangalolota jambang yang ngoloi Ka'bae." Nasaba posisi Madinah berada sebelah utara Makkah. Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah. Ya, ke bawa lo Indonesia, salai. Ini penting, Bos sekalian. Sama dengan ini. Kenapa Nabi pernah melarang, terus dia mengatakan, "Aja moccengi"? Kayak kondisi sama yang tidak sama. Jadi sebenarnya di makkunrai tabe, saya minta maaf ini. Saya pernah datangi masjid, apa nabilang panitia? Meloni cappu makkunrai, Ustaz. Digalo mabbere jama. Ka magai, naseng malebbi gerekko bolae, na yokko masigi'e. Saya bilang, "Tabe, Ibu. Tissamo ko ki bolata massempajang. Mau-maunya pi. Melo pi." Yaitu ko makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Detto na isa ko bolana makkeda tepat waktu moga. Massempajang makna loro ni nasai, napa jadi tapi tellu, hei. Tette tellu mi nassara. Itu kegelukarannya kedua. Terus yang kedua, kokoki bolata massempajang, tabe, jarangki pasti berjamaah. Apalagi suamita ke masjid. Lebih parah suaminya tidak sholat. Niga tau siap berjamaah. Degaga. Yang ketiga, koko bolata, marummuki seta-setangeng massempajang. Pura kita takbir, Allahu Akbar. Aja lagi mappangupu rokok no. Dega mita ko, Allahu Akbar. Makkuti itu kok ke boleh. Itu. Tapi coba balik ke masjid. Ke masjid, mappamula jokka-jokkata sudah dapat pahala. Kau di rumah ki, degaga pala talolongeng jokka-jokka lo masigi e. Semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala kita dapat. Jadi, umpamanya macawe ladde bolata pole masigi, di mani ko meki megi gappala tu maccani-cani jokko pasa. Nah, itu. Terus sampai di masjid, Anda lagi dapat pahala salat tahiyatul masjid, sempajang pappakereja masigi. Itu ro. Lattu siki masigi e, massempajakki. Iya ko nabacai Po Imang dua lampa, dua lampa to talolongeng, ko detto taddereke. Apa engka mito je wita ya makmum napala bacana timangnge, Pak. Keda iya ya lampena sinala. Andalanna sinaseng nala. Ro? Semakin panjang bacaan imam, semakin banyak kita pahala dapat. Itu kelebihannya datang berjamaah, Pak. Apalagi kelebihan selanjutnya? Itu kanja'na ko tollo masigi mabbere jama, isappa bombe e. Tewe sideppe. Aja muassalangngi. To, iya ko meloki mewe sideppe bombe ta, purapi takabbere, nappa talebba sujjadatta, dena tu nakedo. Dena mukedo sappo me kami ko majjama asso e. Ri sesena to meloe madeceng. Dena jitu gaga yaseng bombe-bombe tame ke to masigi, natungka-tungka puraki massamaja, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga bettuanna ro, "Ako iya mani salama no, ayo ko iya mani aman no." Mapena ke bombe? Buku carana. Saya minta maaf ini. Terus apa lagi kelebihannya di masjid? Kelebihannya di masjid, ko puraki massempajang, Bu, berdoa. Berdoa apa? Idi makmungnge pura naisseng gurutta panrita makkada iyaro makmungnge mega de nissengngi mello doangnge. Ko de tissengngi melo doangnge, accueni. Agapi? Ko de tissengngi mammotoro'e, sure te gandekki. To. Iyana lattu mu paggandengnge de to taluppa, lattu toki. Tapi iya ko lari motoro'e taluppa, de talattu. Makkotoro ko maddoangngi Po Imang taluppa, de ga barakka'na paddoangngi tu Imang talolongeng. Coba. Dan jangan merasa bahwa insya Allah, maksudnya, aja na paddoatta bawang manessa makkeda tarima Puangnge. Makanya itu kanja'na ko to si melo doangang, wedding jaji ko ya melo doang tarima Puang Allah Ta'ala, tapi ko iyaro imangnge melo doang, wakkeda amin, ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Iyatu melo doangnge sibawa to makkamingnge, pada lolongngi appalang. Tabe. Makanya itu sebenarnya to, ko melo doangngi Po Imang, to monro maccoe, idi makkunraie, tabe, Bu. Tak boleh keluar suara bilang amin, cukup dalam hati. Tapi ingat, mega ladde wita melo doang, pada ko de nulle malai sara makkalimanna. Napakko bammi ko bapana, amin, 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 amin. Aga je iye, melo doang ko je tu, ko mi popana kada amin, amin. Kenapa tidak diangkat, Pak, begini? Kalau penjelasannya guru kita Ustadz Adi Hidayat, sebaiknya berdoa itu kasih lurus si, pasilempu iyaro garisi'na limae supaya ada keseimbangan. Tidak gare kemana mau garisi limatta. Engka mo? Apa ya, alhamdulillah, polo bete. Ya ko mopa iye mega duina sogi. Pasilempui. Apa susahnya angkat tangan begini, Pak? Saya baru-baru ini tinggalkan Makassar. Siaga pa minta-minta ulalowi, semua angkat tangan minta uang. Dita Puang. Degaga make, di musapo. Degaga. Orang minta sama orang saja angkat tangan. Apa makna mengangkat tangan? Sangat berharap untuk dikasih. Makanya tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Coba buka kitab kumpulan hadis qudsi. Farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Terus Nabi berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, aringi kasi petunjuk, demi ro nissakka narempekka. Peristiwa di Taif. Nakka lima Nabitta melo doang. Orang minta sama orang angkat tangan, kenapa kita ini minta sama Allah? Maka narejji yakka limai. Pura ka leppa massempajang okko Messi Raya, itu berapa tahun yang lalu, Siraya Parepare. Jadi ero ya meriri jaladde ka. Semangat maneng ti melo doang. Metta ladde imangnge melo doang. Oh, puru ero, puru i. Cau i. Nasai meka ya made. Made. Iya reke metta tona makkeda toka. Ningare gel tu melo doang makitta ye. Bettuanna ro, nappanna sedding engka tau onroi macco iye mappassempajang loro, metta ladde melo doang. Karena saking penasarannya saya, tabe. Saking penasarannya, pura kumonnangnge mappateha, laoka mite waccaka magamma madde'na dewitai. Subhanallah, gurutta kalipa baja. Gurutta kalipa baja. Ini ulama. Coba, naseddi kelebihanna itu kanja'na yako panrita mappassempajang nello doang, nato makkamingi monri, insya Allah. Ko natarimai paddoanna Puang Allah Ta'ala ro imangnge, macco tokki lolongeng barakka'na paddoanna Pu Imang. Tissemuga je sengnge imang, itu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya dipandang-pandang enteng imangnge, Pak. Cedde-cedde iceri, maka nasiga engka, depa manasu anue. Rommo towi tekkasi turi ceri mi imangnge. Iya. Maka magi talisu mbo nasa depa gare manasu. Wisseng tu, Pak, pura imang ambo'ku iya. Digaccu ko maggere manu. Oh. Silalona rebba lekkana. Gere iti. Mutu si. Degaga engka kare ko manasu engka sabba bawa lo bola degaga. Ada paling parah. Iya ko mega tau mate pakkampong, imang itu salang. Makkeda ro bali bolae, meddi sile imangnge kapang di. Kamanengka nasete tellu tau mate ji duang esso. Jaji makkedaka, manengka nasete mate jolo ciddi. Iyaro pakkeaki buru'e tappa sale ajena. Buang, tabbampa ulunna ko batu mesae, mate toi, Pak. Na depa nilemme nang iye. Bali bolana ro. Sekalinna pura lemme iye, baja pi nilemme nang iye. Depa ni lemme iye, mate si bali bolana. Jadi makkeda ro bali bolaku, "Makanja kapang dipasellei mange?" Kaka mage nasai, makko mate-mate aja tauwe. Mapella-pella kampongnge naseng di. Aku pulangi wettu ero aja napuasana dan dia juga sudah almarhum. Makkedaka tabe, iya perlu podangi Pu Ima, yang penting idi messellaiwi. Apa maka turu disellengenna imangnge. Makkeda mania, de ya wissengi ma. Ka aja na pale tesellei ko ditissengi. Masegi gampang-gampang imangnge, Pak. Mesellei, de napada ko camat. De napada ko kepala desa, bupati. Ini meninggal, ini langsung ada PJ-nya. Ko imang, jangan coba-coba. Ini tu maderring ke masigi makkeda tania apa tu ittana imang itu, pekko tania mittana de aga passilina. Kan begitu. Makkuke itu manu tu, Pak, angkana harapan cedde nasaba megani tahfiz, megani hafiz Quran. Begitu. Jadi imangnge kasi turi salah, mo balawai manre, imang itu salah. Makkeda kata aja je turi imang, mo balawai manre itu salah. Paggalungnge tasala, ko puri mappassangke de ningngerangi imangnge. Makkero, tacoba-coba mui, dega pasusakkana. Kembali kepada persoalan. Jadi, kanja'na ko tolo mabberjama Bapak Ibu yang hadir, ko ditissengi millau doangnge, accoeni. Insya Allah, bukan bid'ah. Nabitta lagi sini tomatoa malebbi kengke adere. Naengkalinga karebe makkeda ero yasengnge Uwais, itu adalah orang yang makbul doanya. Sampai napodangi sahabat Sayyidina Umar, "Umar, kalau engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Kenapa? Dia itu adalah penjuru langit. Bettuanna to matara paddoangeng. Jadi, masih banyak riwayat lain, bahkan Nabitta, biasa tengkalinga tu, nabaca pappakatobbae. Nabitta tu namenre mimbarae. Tangga pertama dia bilang amin, tangga kedua bilang amin, tangga ketiga bilang amin. Setelah turun ditanya sama sahabat, "Ya Rasulullah, saya mendengarkan kita ucapkan amin tiga kali. Ada apa dengan Rasulullah?" Maka Nabitta, "Saya didatangi oleh Jibril dan Jibril berdoa, saya diminta fakul amin. Engkau katakan amin." Maka Rasulullah mengatakan, "Fakultu amin." Upaui makkeda amin. Artinya apa? Jibrilu berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan doanya Jibril. Aga sikanjana ko tu pura melo doang, to majjama-jama, engka makkukkuewe de nami majjama ko pura massempajang. Saya juga heran. Coba buka hadisnya itu. "Ma min muslimaini," tiadalah dua orang muslim, "yaltaqiyani," yasengnge yaltaqiyani, bertemu di mana pun dan kapan pun. Di masjid sudah salat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani. Majjama-jamaki, duaki majjama iye. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Makanya tabe, pura manenni nala sara panrita iya tu. Orang Pinrang ini tidak perlu bingung, ada bilang begini, ada bilang begini. Kembali, aga biasa nasa gurutta. Itu, de' na tu pusing. Gurutta kue Japar Sanusi, gurutta Kali Pabbaja, gurutta Kali Ambo Dalle, panrita iya tu. Makkedaki mitau ka tama ranaka, mau gurutta mitau tu tama ranaka. Saya minta maaf kalau sedikit ini, Pak sekalian. Iye, hati-hati ki. Jadi, ko to pura massempajang, makanja itu tu majjama-jama. Mega kelebihanna, Pak. Bahkan itu ko tolo mabbere jama, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Yasengnge mabbukkengeng mabbalesse. Pamanya melliki lasse sibalesse. Meka melli lasse sikarung, supaya masih tapahang. Makkeda pabbulu lasse, taddampengengka Ustaz, engka to tu buah. Pokokna sikarung ala, bonya togi laleng ulekeng mapai wala maneng. Makkotoro ko massempajang berjamaah tauwe, natarima mabbukkengeng Puang Allah Ta'ala amalae. Jadi engka laleng kiru-kiru parenggaranna sade mo kiru wala to. Itu kan jalo ko tolo mabbere jama. Bahkan idi to pabbere jamae, ko to malasa nengkaki ko rumah sakit. Bennengngi tite malaika'e mallaporo. Degaga to messalai bere jama'na. Eh, Puang, malasa kasi pabbere jama ladde iyaro. Makkeda Puangnge, tarima bere jama iya amala'na. Magai? Nasaba bennengngi de namalasa engke ko masigi. Kanja'na tu. Mateki baja sangadie, makkeda pakkampongnge mate pabbere jamae. Makkeda tau, "Insya Allah, laleng asalamakeng tu nola." Iyana.